Welcome to Nagamese with Natalie. Short clips for you. Cold days are here, so I got this cute Jane and Blicker fluffy slippers. Thanda din ahi jaise, itu pra moi itu cute Jane and Blicker laga fluffy slippers kinishe. Thanda din ahi jaise, itu pra moi itu cute Jane and Blicker laga fluffy slippers kinishe. Thanda din ahi jaise, itu pra moi itu cute Jane and Blicker laga fluffy slippers kinishe. Oh wow, so cute. Aya, iman cute de. Aya, iman cute de. Aya, iman cute de. This shampoo is really good for controlling your dandruff. Itu shampoo bishi bhal ase apni laga dandruff nimite. Itu shampoo bishi bhal ase apni laga dandruff nimite. Itu shampoo bishi bhal ase apni laga dandruff nimite. I've tried so many other shampoos, but nothing helped. But this is doing wonder to my scalp. Moi alag shampoos khan bi bishi try kurishe, hoile bi eku kam kuri nai. Hoile bi itu tu bhal pra kam kuri ase. Moi alag shampoos khan bi bishi try kurishe, hoile bi eku kam kuri nai. Hoile bi itu to bhal pra kam kuri ase. Moi alag shampoos khan bi bishi try kurishe, hoile bi eku kam kuri nai. Hoile bi itu to bhal pra kam kuri ase. This green leaf is so big and beautiful. Itu green pata to iman dangor aru iman sundur ase. Itu green pata to iman dangor aru iman sundur ase. Itu green pata to iman dangor aru iman sundur ase. What's the name of it? Itu nam ki ase? Itu nam ki ase? Itu nam ki ase? We call it Dieffenbachia Starbright. Dieffenbachia Starbright inika mate. Dieffenbachia Starbright inika mate. Dieffenbachia Starbright inika mate. Your euphorbias are really pretty. Apni laga euphorbia khan iman sundur ase to. Apni laga euphorbia khan iman sundur ase to. Apni laga euphorbia khan iman sundur ase to. Word meaning. Thanda means cold. Itu pra means so or that's why. Learn today's lesson well. See you in the next class. I love you all. Stay safe and take care.